Hello guys. Namchimengama? Anga chanchia, na·song pilakan namchimenga. Chinga da·o Chidari re·baa, Bakpara, Bakpara, Kogolpur Chidari re·baa da·o. Ia nibo, ia ja·suenga. Aro ia beko maibarang, juice-rang, Coca-Cola dakgipa Pepsi-rang donga. Aro ia chi ra·baa, chi. Aro uno manderang donga. Ao tokenga, kni ra·tokenga. Amisotgen, Chidari da·ode chi chone mingna namen man·dika. Ia kni ra·tokengana. Iano gipin jatrang bang·e bang·e re·baa donga. Na·songba re·babo, re·bana sikode Bongaigaon, Bakpara district. Oh. Bongaigaon. Mai, Bongaigaon mai district? Bongaigaon district no. Bongaigaon district na. Name ma·sia, chawari re·baja. Imna ma·sia, agan sedet mane mo, kema ka·pabo. Ia kai Bongaigaon district aro state, ia village man, village de Bakpara. Kogorpur Bakpara ine sing·o ma·siaigen. Chi dongenga mikkangchi aro. Iano mande bang·e bang·e picnic cha·na re·baa donga iarango. Longen ga·sua salakkim ibo. Saobarang re·bana sikode re·babo aro dongkuenga uarangchi. Da·o chinga rona re·barai, ao sal ding·petpeta. Da·o re·angengjok chinga. Ura. Ia rama. Buring rarasajok. Mikka waiming. Ia kai. Re·angengjok. Au, re·angengjok. Aro mikkangchi. Ia rangan wa. Ga·su ga·susa. Re·babo ronakode saobarang. Doangna nanga rama. Ia anga. Aia, unenga. Bang·ade dona nangja. Ia nibo, ia gita re·angna nanga. Anga ja·mano mesokatgen tong·sako. Neng·aha. Ia chingni rona re·bagipao rona sokbaha, ia nampeta ia biap. Iarango. Iade chinga iano roainok re·angjaojok mikkangchide. Ao neng·a. Urangan nibo ro·ong dal·petpeta. Au rona bilongen an·senga. Ia. Nibo bilongen an·senga ia ka·machi. Ia, chingni Bakparani B-boys. Ia, chingni. Dara dara kaya, ia cycle-ko a·brina ra·ba dak. Iaba YouTube mai. Chingni YouTube donga. Mai. Atma satta subscriber donga. Bina promote ka·e donga, angni baitaba ke ong·jok ua. Are da·osa gital gital kulia channel. Ia jongni mai channel anchim angaba mai channel. Anuj Montejar. Anuj Montejar. Free Fire-ni video-ko on·a. Free Fire-ni video-ko on·ana. Like, share, subscribe ka·pabo bini channel-koba. Million, 3 million ong·jok angni. Aro iakode mesokatjawajok. Iarangde namja. Donga iarango. Ga·sua bilongen rone re·babo Bongaigaon. Bakpara, Kogorpur, Bakparani aganora ma·siaigen. Saobarang picnic cha·na re·bana giparangode re·babo. Nibo da·ode coronani somoi. Chanchi mande bang·e bang·e re·bana nangja. Re·baoba. De. Anga da·alnade inon donchengenok, chinga on·tisa da·o kamrang donga. Uarangko dakenok. Kamrangko be·enrang songna nangana. Aro maiba juice-rang, mai mai maiko ra·bana. Uko ringna nangana da·o juice-rangko da·o. Ia be·en da·o songgenok chinga. Oe, mesokatna on·jaenga be·enkode, ripengrang. Maina kra cha·ana. Boiler sana jokona. Boiler ong·ani kra cha·ana ro. Mo. Maiba be·en ong·oba ja·si dakgiparangsa, bibik dakgiparangkosa kape cha·na ra·ba jokona. Be juice-rangming ringnasa mo. Unigimin mesokatjawajok. Iara. Aro changsa mesokattaigen anga siko. Ia cycle-koba inona ra·baia. Uirang, ro·ongrang. Ia a·bri. Ia kai a·brirang. Guerang ge·a manderang. Bang·e, bang·e. Gue bagan. De, bye bye. Pilakkon. Like, share ka·pabo, subscribe ka·pabo. An·ching A·chik YouTube-rangko tangdoatbo. Bye bye.